Okay, I'll see you later. Yeah, okay. You take care now. I'll see you later. Give me a call. Hey. It's not what it looks like. Okay. It's not like that. We talk. So do us all a favor and keep quiet. Sure. But Phil, and I don't mean to take advantage, but maybe I need help one time. Maybe I can give you a call. What do you mean? I mean, I need to find something out about someone. Maybe you can help. Are you fucking blackmailing me? No! I'm asking for a favor. Why do you think I put my neck on the line for you? Because I need help with something. You know, since you don't look like you're full of crap, how could I say no? Enough of this chit-chat. Come on, let's go. We're heading back up to that old house off Beaverhead Avenue in West Dyke. Jetzt fahren wir zur alten Villa in West Dyke. Oh Gott. Ich glaube, da waren wir schon mal, oder? Bei der alten Villa. It's about time to pick up that H that my nephew's been sitting. It's just been sitting there? Yeah, call it a cooling off period. We took it, but we don't know who was watching it beforehand. So you just left it with Frankie? Yeah, we put it in an isolated place. Hopefully any attention it was getting would be noticed. Frankie's one guy, he can disappear real easy if the feds show. Plus, he's a smart kid. He's related to my ex-wife, and she was smart enough to ruin my life with one lawsuit. So it's been long enough. You think we're going to be okay to pick it up? No trouble? Look, I don't ever assume something's gonna go down easy, without any trouble. That's what keeps me alive and out of the pen. We'll see when we get there. As long as we don't see any helicopters, vans, suspicious gardeners talking into earpieces, if none of that's going on, then we're okay? Yeah, you fucking laugh. Laugh all you want. Ja gut, eins muss der Phil wissen, gell? Wo ich auftauche, gibt's immer Probleme. Easy with that. Ja, pass auf, die Villa, die war doch ziemlich weit draußen, gell? Bei den Klippen. Die Villa bei den Klippen. Dauert ein bisschen. Ja gut, das haben wir schon. So, mal. Und wir sind zurück bei der Villa. Mal schauen, was so steht. There you are. Frankie, you been keeping your eyes open out here? You seen anyone snooping around? I ain't seen a soul, boss. It's a ghost house. I got the horse loaded into 2 cars for you. I don't know, this don't feel right. Shit, Frankie, you dumb fuck! The feds have been watching us all along. Nico, get in that car and follow me. Gut, dann müssen wir geht die Scheiße los, gell? Haben das FBI am Sack. We can't let those feds run the boss off the road. Get them! Pass auf, gut, der mit drauf. Eat this, pigs! Oh, schaut denn aus? Screw you, scumbags! Are you fucking blind? You don't know there's the 50 feds watching these Oh, good. cars. I thought Phil was just paranoid. Give me a break, man. I got a lot on my mind, you know? I didn't have much time to sort this out. My mom's kind of sick. I've been looking after her. And my sister, I've been putting her through college. Shut up! These feds are all over me.
I'm sorry, man. It's just, I only got married the other day. God, I love that kid. You want to see a picture? I don't want to see a fucking picture. I'm trying to get us out of this situation. Maybe then you can spend time with your wife instead of some jailhouse bitch. Deal with the feds, Nico. Also, mehr Quatsch da und ich soll überballern. Und gleich die Trefferten. Hey, ein brennender Bulle. Shit! I Das think sind we're die nächsten, losing ja so mal. him. You like that? Taxi, weg da. The feds don't fuck with the boss and get away with it. Get close to them. Ja so, mit dieser Verkehr. Eine Katastrophe über die City. Ja gut, das war ein Bus. So nebenbei bemerkt. Damn feds! Hey, schau mal im Oh Auto. God, we're gonna lose the boss. Es ist so ziemlich beschädigt, gell? Wegpassen. Wo fahren ihr hin? They're all over the boss, Nico. Vorsicht! Ein Stapler. Alter, noch einer. Bitte, der Bell. Nico, they're all over us. We're ditching the cars and going on foot. Park up behind me when I stop. All right. Wollen wir da zu Fuß flüchten? The damn police. Ja, sag mal, Phil, wo fährst du hin? Frankie, Nico, grab the stuff from the trunk and follow me. I got a van we could use. More fucking bacon shit! Ja gut, wir müssen zum Van. Wenn möglich lebendig, gell? What are you waiting for? The feds aren't learning their lesson. There's more of them. Everybody get down! So, nun da los. Taking one. Moment, Back up. ein Geschenk des Hauses. Got you surrounded. Piece There's of no Wow. Man ist an Foot. Schau mal das an, wie die Bullen fliegen. Get a move on. We ain't sightseeing over here. Der Fluchtvan. Ja gut, auf zum Van. Halt, bumm, da brennt ein bisschen. Up the fucking pace, moron! Die Polizei gibt wieder eine Grillfeier. Nico, that's the van. We gotta get to a safe house. We got more company! Schaut denn aus? Weg damit! Moment, ich fahr. Komm, Kumpel, kommst du? I don't feel comfortable with all these cops on us. Ja, pass auf. Wir müssen den Fahndungslevel loswerden. Oh Gott, 3 Sterne. Das heißt mal wieder Mord und Totschlag. Ja, schön. Damn, this is a wild ride. I didn't think I was gonna come out of that one. You're fucking lucky that you did. Lucky any of us did. Don't I know it, Phil? I should have seen him. I've been telling Nico I got a lot on my mind. Next time, mind on the job. This ain't a fucking joke. You got a wife, you got a mom, don't play around with your life. Don't play around with other people's lives either. I don't want to take a bullet or a stint in the pen for anyone else's fuck up. Jesus, sometimes I wish I could just go inside and forget about all this. Der Phil und der Frankie, die möchten zum Versteck. All right, guys. Shit, I'm sorry. Nico,
You've done good for me. There's been some fucked up shit going on, but you've been keeping cool. You're a good earner. I got respect for you. Hey, let's see if we get back before you start talking like this, shall we? This ain't over until we got the H in the safe place. You're damn right. Aber Freunde, was denkt ihr von mir? Ein Bayer bleibt immer cool. Zumindest die meiste Zeit, gell? Mehr oder weniger. Hier muss ich gerade noch heil zum Versteck kommen. Wo wird denn das sein? Oh Gott, was tue ich? That's asshole Da driving. bin ich des Wahnsinns schon. Alter. Gerade noch. Ich muss mir etwas zügeln, gell? Bei meinen Fahrkünsten. Ja, dieser Trottel. Oh. Was dann denn die schön? Ja, warte mal. Da brennt alles. Oh Gott, eine Bombe. Jetzt hätte ich gemeint, das Ding zerreißt, gell? Aber die Foot gewinnen. Jetzt muss ich schleunigt in das Versteck. Ja, wo ist das? Der schlechte Omen verfolgt mich. Jetzt bin ich Trottel nicht abgekommen, gell? Warte auf die nächste. Ah, da vorne nicht. Warte auf, Freunde. Wir sind am Ziel. Nice driving, Nico. We're gonna be able to shift this H for a lot of money. Might just keep the Beggarino family's head above water. See you around. Auf jeden Fall habe ich gut verdient, gell? 12.000. Den lasse ich mir eingehen. Und jetzt sind wir bei Phil erstmal fertig, gell? Aber ich würde mal sagen, wir könnten eigentlich eine Pause einhauen. Eine Pause. Und die machen wir, pass auf, da herum. Denn beim nächsten Mal werden wir dann zum Bernie fahren. Shit! Ich weiß nicht, wie viele Missionen stehen noch? Schon ein paar, oder? Wird ein bisschen dauern, wenn wir mal durch sind. Oh, Wer man! schreibt da, der Ray? That was your fault. Was tue ich? Ich schulde ihm was. Das glaube ich aber nicht. Die schulden mir was. Jetzt sollte doch bald mal mein Apartment kommen, oder? Eine Brotzeit, den brauchen wir gar nicht. Ja, sag mal. Ich mache wieder eine halbe Stadtrundfahrt, gell? Wo
Alles finde ich. Gerade nicht mein Apartment. Oh Gott, der kommt davon. Vorsicht, Apartment voraus. Ah, da vorne. You're a fat piece of trash. Ja gut, Freunde. Surrounded by parasites. So, was ist denn da los? Son of a whore. Sag mal, Baby, hat er ein Problem, ha? Now don't be a prick. Schleichte. Don't please Du blöde Kuh. Die genauso. Komm, geh. I'm not going to think twice about you. Raus mit dir. Not a gun. Das ganze Gesindel, gell? Pass auf, speichern kann ich beim Bett hinten. Wo ist der Kleidung? Nein. Und speichern. Wo ist der Kate? Nein. Und dann würde ich sagen, beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Und dann gehen wir zu Bernie. Servus.